Qhe, nyob zoo na, hnub no 24 lub 8 hli Nyab Laj na. Hnub no peb Hmoob los, hnub no peb rov qab mus nrhiav kuv tus nus dua na. Ces peb mus li rau leej. Tam sim no twb yog 7 moos tawm na. Ces peb tuaj mus rau leej, ces saib coob tus lawm, lawv kuj hais li ntawd tab sis cia hnub no peb mus nrhiav saib puas ntsib. Ces peb yuav mus ploog hav phab hav tauj, yuav mus kwj ha nce roob roob nqis hav, ces yuav thaij txhua txhua rau nej saib. Ces nej caum nej saib peb seb peb mus nrhiav tau peb tus neeg no ces seb nws zoo li cas na. Nws ploj tau ntau hnub kawg li lawm, kuj yog hais tias xya yim hnub na, yim hnub rau hnub no na. Ces seb ib chim ua cas mam thaij rau nej saib dua na. Ntawm no peb tuaj nraum peb zos tuaj rau ib lub zos Hmoob nyob sab nraum peb no, ces peb tuaj yuav txog lub zos no lawm na. Ces peb yuav mus nqis mus rau nram lub zos nrad. Peb yuav nqis rau nram lub zos no na, ces peb yuav mus yuav me ntsis khoom no na. Ces tsam nws tshaib tshaib plab lawm ces peb yuav mus yuav, yuav xwm na yom, yuav coos noj tej ntawd. Ces tsam mus txog ces nws tshaib tshaib plab ces nws ho noj tsis tau mov tej ntawd na. Ces mus nrhiav pom na yom, ces peb mus yuav me ntsis khoom no peb mam li tav ntawm no rau tod na. Ces mus li cas tej zaum yuav thaij rau nej sawv daws tau saib tau pom hais tias peb mus nrhiav peb tus neeg no. Peb mus nrhiav peb tus neeg no ces nws txaus hlub thiab nws txom nyem thiab peb yuav mus ploog hav fab hav tauj li cas rau nej sawv daws tau saib tau pom. Yog nej pom no pab hlub thiab es txhob cem cem cov me nyuam na, txhob cem cem, txhob ntiab ntiab thiab nyias loj nyias laus nyias lawm txhob ntaus na. Ntaus ces lawv tu tu siab na. Ces tej zaum yuav muab tham txog lub neej ces nws muaj ntau ntau qhov tham tu tu siab yuav tham ntev ntev. Yog nej leej twg xav paub no ces ho noog tuaj sau ntawv los yog tias ho noog me ntsis tuaj, tej zaum nej yuav paub txog lub neej no hais tias nws nyuaj thiab yuav zoo li cas vim li cas thiaj ho zoo li no no na. Peb tuaj dhau lub zos ntawd na, chim no ces tuaj dhau lub zos ntawd. Tuaj yuav khoom no tiam sis nco qab thaij rau nej saib lawm. Peb tuaj yuav me ntsis khoom tim lub zos tid tag ces zaum no peb tuaj hla dhau lub zos ntawd tuaj rau sab tim no na. Tsab tag kawg, xiam ib tug lawm. Peb tuaj li yog rau leej xwb, peb cov neeg tsev xwb na. Hais tias peb tus neeg ntawd ces tshaj tshaj li lawm na, tsis muaj neeg tuaj nrog peb yos lawm na hnub no. Tam sim no peb tuaj txog na, peb tuaj txog ib qhov chaw xws li tias lawv hais na yom, lawv tias kom mus ib txoj kev tas tas txog ntawm lub ncov roob ces nqes ua nrad ces nyob nrad na. Ces lawv hais tias yog thaj chaw no no tab sis mas raws li kuv xav yuav tsis tshua yog na. Ces nim no lawv saib ces lawv yuav hais tias nyob ib lub tsev uas xov ntaub thiab saud ces muaj nqeeb vov no na, ces lub nram no muaj ntsis thooj li ntawd tab sis mas lawv tias nyob ib lub me me no xwb no tab sis lub nram no loj dhau na. Ces nyaj tsis tshua yog tso ib tug neeg mus saib nram no. Ho ib txhia los mus saib ua ntej tim no. Muaj ib qho pheeb suab pem no na, tab sis tsis paub tias yog lawv tauv dej los yog lawv khuam pheeb suab na. Mas koog no lawv tias yeej nyob hav tauj hav nqeeb, mas koog no thiaj li yog hav tauj, hav tauj ntau na. Lawv hais tias tsis nyob hav zoov hav ntoo lawm no na. Koog no yog hav tauj hav nqeeb thiab muaj ib qho pheeb suab uas vov tauj los yog xov ntaub pem, tab sis paub tsis tseeb na. Nyob zoo na, nyob zoo. Tam sim no ces hais rau nej sawv daws hais tias peb tuaj Peb tuaj rau peb zos tuaj hla dhau lub zos tim tuaj rau sab tim no ces peb tuaj nrhiav cov roob uas lawv tias lawv tuaj plob es lawv pom na yom, ces lawv tsis noog tseeb hais tias xyov los yog nyob rau nram tej no los yog nyob rau saum tej hav zoov saud na. Koj thaij mus saud na. Tej hav zoov saud na yom. Tas li kuv xav mas lawv tuaj plob mas lawv yuav tuaj rau pem tej hav zoov pem no los rau lub tsev uas ntaub ntsuab tim no xwb na. Tab sis lawv tsis noog tseeb no ces lawv cia peb tuaj yos tej hav pob kws hav qos uas lawv tej tsev teb nyob rau puag nram tej kwj ha no. Ces qhov uas lawv qhia peb lawm ces peb tuaj li no xwb na, ces tab sis qhov uas lawv saib npuav no ces nyob rau puag tim tej zaum peb ib zaug no peb yuav hla mus rau tim no tab sis ib zaug no peb tseem los yos tej tsev teb no ces tseem tos aib pog quav yeeb mus saib tsev teb pem no yog peb tseem nyob no tos na. Ces tej zaum peb yuav mus yos ib zaug no ces peb yuav mus yos qhov uas lawv saib npuav, lawv teem caij rau peb mus yos qhov na yom. Ces ib chim peb mus yos ces yuav thaij rau nej saib hais tias peb mus yos ne, es seb lawv saib puas raws lus, peb mus yos puas raws lus ib yam li lawv hais thiab ne. Ces lawv ntaus tes thiab lawv saib mas hais tias peb yuav nrhiav nyob tau hnub no thiab mus yos ncaj rau qhov lawv saib ntawd na yom. Peb yuav mus ces mam li thaij rau nej saib dua na. Tam sim no ces peb los tom lawv lub zos tod los na, los tom lawv lub zos, hla lawv lub zos tod los rau ntxees rau peb sab na, ntxees rau peb sab ces peb los yuav txog uas lub ncov roob uas lub dawm roob uas lawv saib ntawd na. Ces tam sim no ces yuav txog sab tim no ces yog rau Hais Kheb lawm na. Ho tom no ces sab tim no ces mus rau tom peb lawm. Ces nim no peb mus yuav txog lawm na, ces nej caum qab peb mus saib, peb mus yuav txog lub ncov roob ntawd lawm ces peb mus nrhiav raws li lawv cov lus lawv hais lawv saib ntawd seb puas tau, saib puas raws li lawv hais na. Tag kis no peb tuaj ces lawv los nag tab sis peb tuaj ces kuj tu nag thiab, ntuj kuj kag nyov kag me ntsis thiab. No na, tus es lub khau hnab ruam loj no ces yog laus nkauj, ho tus zaum hauv ces yog hluas nkauj na. Lub npe hu pog quav yeeb os. Ho tus no ces nws lub npe hu ua yawg ntsuab no na. Leej lub maiv pab dev no. Lawv tsev teb lawv tuaj dob nplej lug lug qhov lawv kuj nyob na. Peb nyob rau zos Saib Khom na, zos Hav Cuam na. Ntawm no na, peb tuaj nce tuaj mus rau saum lub ncov roob lawv hais na. Nyob rau tom ncov roob lawv hais ces yog lub no xwb na. Sab tag tag li. Yog leej twg tuaj nyob teb chaws tim no na? Ua hav qos loj lawm lauj. Nws tus hav qos loj mus no thiab. Ua yog kuv mas mus tsis tshua tau li na. Ua, nws tshuav puag sab tid thiab lawm. Ua, lub pheeb suab tim koj tsam yog ne. No, teb chaws no kho siab tiag tiag li no, tim no haim kheb na, tim no ces haim hiab thiab xaib qho na, ntawm no ces haim laub, haim laub thiab haim mees mus rau xub kuj Moob Vab tej ntawd los mus rau tom no. Tim no yog haim leb, haim leb tim no. Leej twg paub tej zos no ces comment na, los yog pab hlub peb thiab. Nplua li nplua, ntuj los nag los nag, ib leeg es ib nra mov tuaj nrhiav na, tuaj nrhiav peb tus neeg ploj lawm na. Leej twg los yeej saib maiv na, yawg Ntsuab los saib maiv ho, niam quav yeeb los saib maiv ho. Ib leeg yeej nqa ib lub maiv thaij thiab tab sis mas yeej mus ploog. Tab sis mas hnub no peb tuaj nrhiav, lawv nrhiav tau ob peb hnub lawm, ploj tau yim hnub hnub no ces nim no lawv twb nrhiav tau ob peb hnub na ces hnub no peb tuaj nrhiav raws li qhov lawv saib na. Peb tuaj nrhiav raws li qhov lawv saib xwb no ces, ub ces nim no lawv kom peb tuaj nrhiav saum lub ncov roob no na, ces cas ho pom pom tib neeg thiab no ces tej zaum yog Suav tuaj yug nyuj yug twm na. Suav tuaj yug nyuj yug twm ces peb mus noog seb lawv ho puas pab pom me ntsis me ntsis na. Lawv hais tias tsis nyob hav zoov lawm, tsis nyob hav zoov hav ntoo lawm, yog nyob rau hav tauj hav nqeeb no na. Tab sis mas tsis tshua muaj hav tauj hav nqeeb. Ib leeg hais ib yam li no, ib leeg hais ib yam li ces ib leeg pom ib qho li no ces tsis paub nrhiav qhov twg li ces tsuas paub mus qab roob rau qab ha qhov twg los plos txhua li na. Tuaj tim no, tuaj lub ncov roob siab tshaj plaws no mas pom teb chaws loj dav heev na. Teb chaws loj dav kho siab kawg tab sis mas tu siab zog rau hais tias ntuj tsis tshav pom tsis deb. Ntuj los nag pom huab pom zeb xwb. Tus no yog yawg Ntsuab na, seb los pog Ntsuab pom no ces, tsis yog hais yuam kev. Tsis yog, nim no nws lub npe hu li ntawd, nws lub npe hu li ntawd xwb. Hais nws tus poj niam tom tsev, nws poj niam mas nws lub npe hu yawg Ntsuab no mas tej zaum lawv hu pog Ntsuab no. Lub zos tim zos Haim Khev. Mas nó mặc quần áo đen, quần áo ngắn này. À, không biết nhưng mà xin búa thì họ bảo là tiền ở đây chắc là ở đây. Nhưng mà mới lên tiền hôm nay không biết có đúng như họ nói ấy. Nhưng họ xem không. Nó bị điên thôi. Ừ. Nó không tỉnh táo rồi là nó đi thôi. Không sao, không có gì đâu. Pais pem sab nraud mus. Pais pem sab nraud, nraud nqis nrad. Ab tsi ne, lawv kom taug lub roob no nrad no los yog ua cas ne? Ua, xiam hlwb dhau thiab tsis mloog tas los mloog dua tsis nco qab lawm tej lawm. Người sẽ khao ạ. Vâng. Mưa mà, mưa suốt nhưng mà phải suốt ngày đi tiền đi. Tuaj yug nyuj qhov no, tau ob peb hnub lawm lawv yeej tsis pom li thiab no na. Lub ncov roob lawv hais no mas tej zaum peb yuav tau taug lub roob no nrad me ntsis me ntsis. Ở đây là các chị về trồng trâu trồng bò đây mấy ngày rồi? Ui giời, cả năm luôn. Cả năm à? Vâng. Tej zaum yog hnub no tsis pom ntawm no no mas tag kis tau tuaj nrhiav tim cov ncov roob tid mus rau tom lub niag tsev teb uas puag ta peb hais ntawd na. Txhua xyoo ntawd tsis pom thiab mas ntshe tsis pom qab mas nrhiav qhov twg lawm. Ha. Koj taug txoj kev loj no cas txog tim tsev. Ua hnub no twb yog hnub tuaj nrhiav tam sim no tsawg sij twb ntim mov hauv si ces hnub mov kom tsauj ces tseem mus ib hnub los mus li thiab tiag. Taug kev los ntawm no saib puas muaj roob nrad, muaj roob nrad ces peb kuj taug kev ko tod mus taug lub roob nrad. Lawv twb yos tej no, lawv twb nyob tej tsis pom ces yog tsis tau koj rov qab los no yog tim cov teb nplej ko, cov zoov me ko mus. Ho yog nej tseem qw no puag no xab mas taug no xab rov qab los tsev deb deb. Rov qab los no tim cov nplej tid mus. Ua tab sis lawv saib lawv twb yuav kom nrhiav no ces hais tsis yuav tau mus nrhiav li no na. Yog tus no huam yeeb dhau no na, tsis tau yeeb theeb ces nws nyob no no na. Tus no twb tuaj yog poj ntxoog. Maj Kheb lub yos, Maj Kheb lub yos peb twb pom thiab na. Peb mus tom ntej cas tsis pom Maj Kheb lub yos thiab yog. Ntawm no, ntawm kuv niam na, peb tuaj nrhiav kuv tus nus ces peb so qhov no noj su ces kuv niam mus laij qab roob qab hav txhua nrho ces kuv niam noj tais lub pob kws nyoos, Moj thov niam pob kws ko los seb. Noj tais lub pob kws nyoos. Noj tas lub pob kws nyoos no, ua kuj tsis yog dog dig thiab lauj. Noj tas lub pob kws nyoos. Noj tas pob kws nyoos peb yuav tau ub tau no ntau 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 tab sis nej tsis paub nkees kev ib yog tsis tuag, ib yog yuav mus tuaj tej no qhov twg. Tej no qhov twg.